Hrơi anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ing, mông anai lĕ jing lơ 21 blan 8 thŭn 2024. Tlam anai lĕ jing 6 mông mơ̆ng thưr. Iâu mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dêga ta, lĕ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi truh pơ anăp. Anai bruă tơlơi tum klôm ayŏng adơi ƀuôn sang. Ră anai, ih thâo laih, kơ bruă lŏn čar kơ ta pô, ƀu hmâo đuaĭ đač ôh. Tơdah ta ƀu pơdah, tơdah ta ƀu rŭng, tơdah ta ƀu ngă, anai ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru kơ ta. Lu mơnuih ană ƀuôn sang ta lĕ lu kơ hmư̆ hiăp Yuan plư ƀing ih anăm ngă tah, bruă kơ kiăng laih. Lu mơnuih ană ƀuôn sang Dêga ta dŏ mčŭt tơdruă, ƀu kiăng ngă ôh, kiăng kiăng tơ arăng ngă pơđuč. Msĕ anŭn mơ̆n kơ abih bang bruă kơ tơlơi mơtă mơtăn ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua dah ta hơdip lăn anai, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta đuaĭ đač, tơdah ta ƀu ngă, ta ƀu hmâo ôh, ngă kah ta hmâo. Hiư̆m pă lĕ tơlơi ngă ayŏng adơi ƀuôn sang. Djơ̆ mơ̆ ta kiăng djă phao, djă rơbŏk, djă klŏ anai čăm ƀing arăng. Hmâo. Tơlơi ngă anai lĕ ta gum gôp. Hiư̆m pă gum gôp, gum gôp lĕ hăng tơlơi pơhiăp. Anŭn kah ñu hmâo ngăn, yua rơnŭk ta anai, rơnŭk ta anai lĕ, rơnŭk đưm dih anai, Yuan Jrai ta lĕ mơ̆n. Ƀing drŏng sah ñu pơyơr prăk mah kơ mrŏk ngă prăk đĭ čar. Ƀing ƀun ƀin, tơnap tap ñu pơyơr drơi jăn pran jua drah kơtăk kơ ñu yơh kơ lŏn čar. Tar anai hmâo phara ôh. Yua kơ kâo kiăng lĕ tơ anŭn. Kơ mơi kơ mơtă ră anai ră ruai lĕ, ta ƀuh rơmô tơ ñu met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ pơ Mi dih. Ñu hmâo mă bruă Mi. Ñu pơyơr prăk yơh. Gum gôp prăk yơh djru ƀing tơƀă đuaĭ bruă nao pơdah ƀơi quốc hội Mi dih. Bơ kơ tơ kơ mơi dŏ tơ kah lan anai, bơ ayŏng adơi plơi pla dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Tơ kơ mơi pô, mơi pơyơr bruă ngă, pơyơr drơi jăn, pơyơr drah kơtăk, pơyơr tơlơi djai kơ mơi. Mơi ngă bruă kơ đĭ ƀuôn sang, gum gôp mơdah tơlơi hiam. Yua dah ih thâo laih ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi dŏ ƀơi anai lĕ krah lan, thâo mơguah thâo tlam mơi ƀu thâo. Dŏ pơ Mi ñu rơngai laih ñu, kơnơ̆ng kơ mă bruă Mi đôč. Ñu lĕ jing arăng yap mơnuih mdrŏng. Pơyơr kông ngăn. Djru bruă ƀuôn sang. Jing ha sa đôč. Anŭn yơh tơlơi tum klôm kơ mơi kiăng ră ruai met wa. Ta anăm pah pô dih, mưč pô anai. Anŭn tơlơi anai nă, Yuan ñu huĭ pơmă yơh, kơ ta la, ta nao kơ tơlơi gum gôp. Ñu huĭ pơmă yơh, ta thâo pơlir. Ñu huĭ pơmă yơh, kơ tơlơi ta ƀuh. Anŭn yơh ih ngă bruă anet, ñu prŏng bruă anet mơ̆n, pơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Wơ̆t kơ dŏ pơ Mi mơ̆n. Ih lăng lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ta mơ̆ng pơ Mi dih ñu glaĭ ngui Việt Nam. Hiư̆m pă, hlâo ñu glaĭ arăng pơčah laih ñu. Ih khŏm lĕ tơ anai ngă anai kah mơi djru kơ ih. Ƀu yơh. Tơdah ih ƀu ngă tơ anai, ƀu ngă tơ, ƀu hiam ngă tơ tơlơi phiăn mơnĕ mơi sơ. Mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀu dưi glaĭ lŏn čar Việt Nam tah, ih ƀu yơh. Lŏn čar ta pô ñu lĕ găn. Anŭn yơh ayŏng adơi ta lĕ, met wa khŏm tuan ta kơƀah hĭ tơlơi thâo hluh anŭn tăm tui tăm yơh, ngă hĭ bruă Yuan tăm. Tăp năng tŏp djai hĭ dăng tơdruă. Ơ ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anŭn kơ mơi mơtă mơtư, mơtă mơtăn, tơlơi dlê, ră ruai, brơi ta thâo krăn bĕ. Kơ ta pô hlơi. Laih dơ̆ng, ta thâo lĕ kơ ta pô hlơi, pơ lŏn čar ta, ta hlơi kiăng djru kơ ta. Ta pơmĭn đưm đă ră hlâo ta hmư̆ anai hiăp ơi yă ayŏng adơi plơi pla tơkơn kơ Mi kra, Mi mă krap kơ ta. Rơnŭk đưm Mi thâo ñu krap kơ ta. Yua dah ta ka ƀuh ôh. Ayŏng adơi ta ka ƀu jơngum ôh pơ Mi dih. Yua anŭn tơlơi kơ mơi tlaih čun ƀiă kâo pơhmutu met wa. Kâo pơhmutu ƀiă kơ tơlơi ayŏng adơi ƀuôn sang ta mă thŭn 2001. Đuaĭ pơ čar Kur. Yua hơget pơ čar Kur lĕ hlâo dih rơnŭk Wiam Thom mă bruă anŭn lĕ. Lăm sa čô đôč. Yuan iâu phỏng vấn. Kơ tơlơi arăng ngă sat. Arăng hmâo mơ̆ rup công an ngă sat arăng pia anai čar Mi yơh. Sa čô đôč phỏng vấn hmâo 70 čô nao. Yua rơnŭk anŭn găt. Rơnŭk anŭn lĕ. Yua dah ka ôh hmâo ană ƀuôn sang Dêga ta ôh, dŏ lu pơ Mi dih. Anŭn arăng tăm djru. Tơ ră thâo mơnuih mơ̆ng tơña Dêga ta kơnap tap tơlơi juă ñu mă tơpih pơ Mi dih. Ƀu thâo ih đaŏ, ƀôdah ih đaŏ, ƀôdah ih hmâo đaŏ, ƀing tơlơi dăp ñu mă tơpih, ñu pih pơ Mi dih. Yua ta khai lĕ arăng tơlơi juă mă lŏn ala. Anŭn anai tơl rơnŭk đe dŏng ayŏng adơi ƀuôn sang. Mă mơ̆ng 2018, mă 2015, 16, truh anai. Yua hơget đuaĭ pơ Thái anŭn nao pơ Campuchia laih. Mi ƀu kơ iâu tah. Mi ƀu lač ƀu tah kơ pô dơ̆ng. Ñu brơi ta dơ̆ng pô dơ̆ng, ngă dơ̆ng ta pô. Samơ̆ ta ƀu thâo hluh kơ tơlơi anai. Ơ yơh. Yua kơ Mi lĕ ñu lĕ, mơi pia ƀing găp ih lu lĕ, ih brơi, ƀing ih ngă tăng ta ih dơ̆ng. Ta kăn ngă lăm mơ̆, tăp năng pơmưč hĭ ta. Yua anŭn kơ mơi tŭ kơsem lăng mơi hmâo mơ̆t lĕ rơngot mĕt wa. Mi ñu pia ta lĕ ñu kiăng ta ngă bruă. Mi ñu pơđuaĭ ta lĕ ñu kiăng ta thâo kơđi. Anŭn ñu nao. Samơ̆ ta lĕ ƀu thâo ta wơr bĭt ayŏng adơi. Luč bĭt kơnung djuai. Tăp năng tơgơ̆n kơ Mi, tơgơ̆n Mi dơ̆ng mơ̆n ta kơ bruă kơđi čar. Ră Mi pia ta čar Mi tơ leh. Tơgơ̆n Mi dơ̆ng mơ̆n ngă kơ bruă kơđi čar ta. Ta kơ đơ̆k lŏm ban yơh. Hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi kâo pơhiăp, anŭn lĕ kâo ƀu djơ̆ ƀuah ƀing ngă ôh, kâo ƀuah ƀing ƀu hmâo ngă. Kâo ƀuah kơ ƀing dŏ klŏm ban, kâo ƀuah kơ ƀing thâo mưč tơdruă. Ƀing anŭn kâo ƀuah ayŏng adơi ƀôn sang. Tăp năng lĕ mơi, anai nao jao Ơi Adai, bruă Ơi Adai thâo anŭn, ta ƀu dưi thâo, samơ̆ ta kơ ƀing ngă ôh. Ih ƀuh yơh. Yua kơ tơlơi pơhiăp. Tam rŏ rơwe kơ jao Ơi Adai. Ơi Adai mơ̆n leh ta. Anŭn yơh. Ñu kiăng ta ngă ta pô. Anai ƀu hmâo. Kiăng Ơi Adai anŭn mơ̆, ƀu hmâo tŭ Ơi Adai ñu hrih pơjing ta, ta rŏ rơwe, rĭm lă ta hlâo ta rŏ rơwe, ñu mơ̆n thâo klă biă. Ơi Adai mơ̆n Adam dơ̆ng Êwa, ơi yă đưm dih. Kơnơ̆ng dua čô anai yơh Ơi Adai. Kơnơ̆ng čô Adam kơ Ơi Adai mơ̆n. Êwa anŭn lĕ, Ơi Adai sŏ ƀơi rơsŭ Adam đôč. Djơ̆ mơ̆ ñu mơ̆n, ñu kiăng 10 čô, ñu mơ̆n 10 čô hmâo. Ñu brơi ta pơčeh pơpŭ dăp ta pô. Anŭn yơh brơi anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta brơi thâo pơñen kơ tơlơi anai. Ơi Adai bruă ñu ngă tơpă anŭn leh, ta ñu kiăng ta pơru dăng ta pô. Anŭn kah pơphung djuai. Tơlơi ta kơnang Ơi Adai, ta kơnang, kơ ta kơnang. Ta kơnang tơlơi mluk, ta ƀu thâo ôh, hmâo tơlơi thâo ôh, ta mluk. Ta rơkâo Ơi Adai brơi tơlơi thâo mĭn. Rơkâo Ơi Adai brơi tơlơi hmâo pran jua. Anŭn bruă ta kơnang. Pơ kơ bruă hmâo pơdai ta. Pơ bruă tơlơi ƀơ̆ng kuah ta kuah tlam lĕ. Kơ ta pô yơh mĕt wa. Anŭn tơlơi đaŏ ră anai ta brơi ta thâo pơñen lu mơnuih anŭn Ơi Adai ñu rŏ rơwe, dah ta lăng pơñen ayŏng adơi ƀôn sang. Hơnai kâo ƀuh lu tơlơi thâo, tơlơi hrăm, pơhiăp Ơi Adai ƀu lĕ dah. Đa ñu hrăm mục sư, đa ñu hrăm cao học, thần học, ta mĭn dah. Cao học hiư̆m yơh, cao học tức là gah kơ tơlơi bruă lŏn ala. Thần học kơ ñu, ñu hrăm tơlơi gah mơyang, abih bang ñu thâo yơh hrăm gah mơyang. Thần học khác, thần học. Wơ̆t cao học ñu phara. Cao học lĕ jing kual ană ƀôn sang. Thần học lĕ jing gah mơyang. Yua anŭn ta ƀuh lu mơ̆ tơlơi hrăm lĕ hiư̆m pă. Ăp yŭng ƀu djơ̆ jơlan ôh jing. Anŭn thâo pơkah kơ găp. Tơ jao Ơi Adai, bruă anŭn ta ƀu dưi ngă Ơi Adai. Ơi Adai lĕ anai, Ơi Adai mĕt wa ah, tơ kâo ƀuh. Tơ kâo ƀuh kâo mưn. Bruă kơ ta ƀu dưi ngă tah. Ta či djai yơh. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai djru yơh. Pơ ră anai Ơi Adai brơi ih thâo hmâo pran jua. Ơi Adai brơi ih thâo mă bruă. Ơi Adai brơi ih ñrăng pral, mă ruă duăm, ih thâo mă nao pơdih, nao pơdih. Samơ̆ ih lĕ, dơ̆ng bah ih lĕ, tơgơ̆t Ơi Adai. Mơ̆ ih lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh čring ƀu djơ̆ ôh. Anŭn lu mơnuih lĕ. Pơpă Ơi Adai dŏ. Tơdah ta tơña ƀing mơnuih čruk lan, ƀing kiă tơpul Yuan tô tơ hiư̆m pă. Ñu lĕ Ơi Adai dŏ pơ čư̆ ñu lĕ. Ơi Adai dŏ pơ adai dih ñu lĕ Ơi Adai. Yua kơ arăng yap Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam. Anŭn tlâo Ơi Adai, Ơi Adai. Hlơi prŏng. Ih ƀuh yơh. Anŭn pông hơtu, Ơi Adai ñu khăp biă mă kơ ta, Ơi Adai Khua Yêsu ñu ta ră ruai kơ ƀing ding kơna ñu. Pô ƀơ̆ng, hăng pô mă bruă hlơi prŏng. Ta pơmĭn lĕ pô mă bruă ih prŏng. Ƀu djơ̆ pô ƀơ̆ng prŏng mĕt wa. Yua mơsĕ anŭn anai kơ tơlơi mơi ră ruai kâo anai, kâo pô jing mơnuih đaŏ đôč mĕt wa. Kâo ƀu djơ̆ lĕ pơtô pô anai, pơtô pô adih, kâo lĕ jing pô đaŏ. Kâo thâo kâo pơñen kơ pơhiăp Ơi Adai. Tui anŭn. Ơi Adai ñu lĕ abih bang bruă lu kơ iâu, ƀiă kơ ruah. Yua anŭn ta lĕ răng ră anai. Huĭ dah Ơi Adai, lu yơh iâu ƀiă đôč ruah. Anăm brơi anăn ta nao. Lu anŭn, ta brơi anăn ƀiă Ơi Adai iâu anŭn, Ơi Adai ruah anŭn. Anŭn mĕt wa. Anŭn ta khŏm pơñen amăng tơlơi hơdip ta bruă kơ ta ka ƀu ngă ôh. Mrô sa, ta khŏm ngă, ta khŏm nao. Mrô sa lĕ, ta kơnang Ơi Adai iâu lĕ Ơi Adai, Ơi Adai brơi tơlơi thâo mĭn anai. Ơi Adai brơi hmâo pran jua anai, Ơi Adai brơi hmâo tơlơi luă gŭ anai, rơkâo mơ̆ng anŭn Ơi Adai brơi kơ ta. Laih dơ̆ng, pơ kơ bruă ngă, rơbat yua ta pô. Ƀu yơh. Ta pô dưi ngă abih bang. Ih dưi nao plơi adih, nao plơi anai. Ih dưi nao pă, Ơi Adai brơi ih hmâo pran jua. Ơi Adai brơi ih hmâo tơlơi hiăp. Ơi Adai brơi ih hmâo tơlơi mĭn. Ih nao yơh. Anăm pơmĭn ôh lĕ ƀuh kâo anai, kâo jao kơ Ơi Adai nao brơi kâo anai. Kâo jao Ơi Adai ngă brơi kâo, ƀơi anŭn ƀu găl ôh mĕt wa. Yua Ơi Adai ñu hmâo rơh jing ta ñu kiăng ta ngă. Ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip lŏn ala kiăng hmâo đôč pĕt đôč hmâo ôh. Ơi yă ta đưm đă ră hlâo đơi Adam Êwa ih ƀuh, Ơi Adai hmâo dưm tơ ñu laih. Mơ̆ng ñu tơbiă mơ̆ng čar vườn Êđen, mơ̆ng vườn Êđen anŭn soh tơlơi phiăn. Soh ñu ƀơ̆ng boh kơyâo ƀu yơh. Ala plư. Hiư̆m pă lĕ ñu ƀuăn Adam ih thâo mĕt wa. Ih khŏm ƀlĕ hŏ hăng ih hmâo huă mơ̆ ƀơ̆ng. Samơ̆ ta ră anai ta đaŏ anai ta tơkưn kiăng arăng pơkra pơkra mơ̆ ta ƀu nao tui mơ̆. Ơi Adai ñu lĕ laih. Ih khŏm hmâo ƀlĕ hŏ hăng. Phung mơnê lĕ ñu kiăng hiư̆m pă ñu lĕ. Ih khŏm hmâo wă kăn prŏ ih ka ih hmâo sa čô mơnuih. Ih ƀuh yơh. Yua kơ ta ƀu ăp yŭk ôh kơ tơlơi. Kơ anai hrăm rŏ ruai hrăm ƀu lĕ ta hrăm. Pă čư̆ pă tơlơi anăm yơh hrăm. Hrăm ƀu djơ̆ hrăm ană ƀu Ơi Adai ruah ôh. Hrăm ană kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tăm pơhrăm kơ ñu. Hrăm ană ƀu brơi djơ̆ kơ bruă kơđi čar ôh. Hrăm sa Ơi Adai, hrăm sa tơlơi đaŏ yơh ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn mơ̆ng anai bơni ƀuôn sang, tơlơi čơnŭm anŭn kâo khăp pap abih bang mĕt wa, tơlơi kâo tă tăn anai, ƀu djơ̆ ñik kâo mĕt anai, wa tih ôh, rŏ ruai tơ ƀing mă bruă čruk lian anŭn, tui kiăng kơ bruă Yuan mơtô, lĕ thâo krăn kơ ñu pô lĕ ñu jing. Anŭn ñu thâo pơrai, ñu thâo pơrŭng, ñu thâo pơñik, thâo pơkah, mĕt wa. Anŭn mơi pơtă anai, Jrai New Free bơni ƀuôn sang. Huĭ dah kâo rŏ ruai, ka ƀu ngă găl, ka ƀu tŭm nŭm ôh. Rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ, lĕ kơ hmâo mơnit mông kâo lĕ glĕ. Laih tơ ih kơ̆t ƀuh kơ mơnap ka ƀu djơ̆ ôh, Facebook tơ kâo ih thâo laih. Iâu rai kơ mơi, hmâo mơnit mông lĕ glĕ. Bơni ƀuôn sang khăp ih.